Widih, lihat teman-teman, di sini banyak sekali ya tumpukan mainan berlumpurnya teman-teman. Wow, ayo kita lihat ya. Widih, iya teman-teman, sangat berlumpur ya. Wow, gimana kalau kita akan membersihkannya ya? Wow. Terlebih dahulu kita kumpulkan dulu teman-teman. Di sini sudah ada keranjangnya ya. Ayo kita masukkan satu persatu teman-teman. Wow, let's go. Wadidaw, sangat berlumpur ya. Wow, ayo kita masukkan teman-teman. Wow. Widih, sangat berlumpur sekali ya. Wow, mantap sekali teman-teman. Widih. Wadidaw, kira-kira ini apa ya? Ayo kita masukkan ya. Widih, mantap sekali teman-teman. Wow. Wow, ini yang terakhir ya. Wow, lihat teman-teman, mainannya telah kita masukkan semua ya. Wow, dan ini mainan yang telah kita kumpulkan. Jangan kemana-mana ya, sebentar lagi kita akan membersihkannya. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya ya. Wow, dan ini mainan yang telah kita kumpulkan tadi teman-teman. Ayo kita bersihkan ya. Widih, ayo kita bersihkan yang ini ya. Let's go. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata di sini ada bus telolet. Wow, mantap sekali ya. So beautiful ya teman-teman. Wow, ayo kita bersihkan lagi. Wow, ini keren sih. Ayo kita bersihkan ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata di sini ada truk pasir. Widih, so beautiful ya. Wow, let's go. Ayo kita lanjut lagi teman-teman. Wah, apa ya ini? Ayo kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman, ternyata di sini ada mobil pemadam kebakaran. Wih, so beautiful. Wow, ayo kita bersihkan yang ini ya. Wow, let's go. Widih, lihat teman-teman, ternyata di sini ada speedboat. Wadidaw, wadidaw. Ayo kita lanjut lagi ya. Wow. Wehehe, lihat teman-teman, ini apa ya? Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ternyata di sini ada kereta api uap. Wow, keren ya. Wadidaw, ayo kita lanjut lagi teman-teman. Widih, sekarang kita bersihkan yang ini ya. Wehehe, lihat teman-teman, ternyata di sini ada mobil balap. Wow, so beautiful. Wadidaw, ayo kita bersihkan lagi teman-teman. Widih. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata di sini ada truk molen. Widih,
keren ya. Ayo kita lanjut lagi teman-teman. Wow, sekarang kita bersihkan yang ini ya. Ini besar sekali teman-teman. Let's go. Wow, lumpurnya banyak sekali ya. Widih. Wadidaw. Lihat teman-teman. Ternyata di sini ada truk pengangkut sampah. Widih. Ayo kita lanjut lagi teman-teman. Wow. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada mobil polisi. Widih, mantap sekali ya. Wow. Ayo kita bersihkan lagi teman-teman. Wow. Wih, hehe, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada bulldozer. Wow. Keren sih ya. Ayo kita lanjut lagi. Wow. Sekarang kita bersihkan yang ini ya. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada ekskavator. Wow. Keren habis ya. Wadidaw. Ayo kita lanjut lagi teman-teman. Wow, apa ini? Ayo kita bersihkan ya. Wow. Widih, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada truk tangki. Wow. Keren. Ayo kita lanjut lagi teman-teman. Widih, apa ini? Ayo kita bersihkan ya. Wow. Wehehe, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada helikopter. Wow. Keren. Ayo kita lanjut lagi teman-teman. Widih. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada pesawat tempur. Wih, keren ya. Ayo kita lanjut lagi teman-teman. Wow. Sekarang kita bersihkan yang ini. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada topeng Hulk. Wow, keren sih ya. Ayo kita lanjut lagi teman-teman. Wow, sepertinya ini yang terakhir ya. Ayo kita bersihkan. Widih, lihat teman-teman. Ternyata di sini ada pistol mainan. Wow, mantap sekali ya. Widih. Oke. Widih, lihat teman-teman. Mainannya telah habis kita bersihkan semua ya. Dan ini mainan yang telah kita bersihkan. Oke, jika teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Oke, sampai jumpa besok. Bye-bye.